da bawb, croeso cynnes i'n gwasanaeth Nadolig. Mae'r Nadolig yn amser arbennig iawn, yn llawn gobaith, heddwch a llawenydd. Rydyn ni'n dathlu gan fod Duw wedi dod i ganol ein bywydau yn ei fab Iesu Grist. Gadewch i ni ddechrau'n gwasanaeth gyda gweddi. Gweddiwn. Arglwydd. Diolch i ti am dy gariad rhyfeddol ac am dy rodd amhrisiadwy i ni. Gofynwn am dy help i ddathu'r wyl yn llawen ac mewn moliant. Yn enw'r baban Iesu. Gweddiwn am fyd gwell i fabanod a phlant, a boed i neges yr wyl dyneru calonau ac ened cariad. Bendithia ein gwasanaeth heddiw ac aros gyda ni yn dy gariad. Amen. Plîs ganwn, rhif y garol 464. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn Rhesen faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina. Yr iawn gaid ar Galfarian, baban bach, yn signo bron Maria, yn baban bach. Rhif y garol 464. Heddiw byddwn yn edrych ar stori'r geni drwy chwarae'r gêm Pasiwch y Parsawd. Dwi'n cael chwarae gemau Nadolig ac allan o'r ceffyl o gan Goeden. Mae Glir yn hoffi'r holl partis a Sion Corn. Dyma fy hoff adeg o'r flwyddyn. Mae'n mwyd o ffroes. Hei bawb, dewch i chwarae Pasiwch y Parsawd. O, y goeden. A dyma ble mae'r stori'n dechrau. Aeth angel o'r enw Gabriel i weld dynes ifanc o'r enw Mair. Roedd Mair yn ei chartref pan lenwodd y tŷ gyda golau llachar wrth i'r angel ddisgyn o'r nef. Dywedodd wrthi y byddai'n cael babi arbennig, mab Duw, ac y byddai'n achub ni i gyd. Roedd Mair wedi drysu a ddim yn gwybod beth i feddwl, ond roedd hi'n caru Duw ac yn ei drystio.
Roedd Mair wedi diweddio gyda Joseph, a phan glywodd e'r newyddion, roedd wedi synnu'n fawr. Ond, daeth Gabriel nôl dweud wrtho i beidio ag ofni ac i briodi Mair a gofalu amdani. A nath Joseph hynny. Rwy'n gwybod, roedd ymarawdwr Rhufain, Caesar Augustus, wedi penderfynu cynnal cyfrifiad. Roedd yn rhaid i bawb fynd adre i'r dref lle cason nhw ei geni i gael eu cyfri. Roedd Mair a Joseph yn byw yn Nazareth, ond bydd rhaid iddynt deithio 70 milltir i Bethlehem, lle cafodd Joseph ei eni. Doedd dim bws, tren na char a bydd rhaid teithio'r holl ffordd ar gefn asyn. Mae'n siŵr bod yn siwrnau anghyfforddus iawn i Mair druan. Ar ôl i Mair a Joseph gyrraedd Bethlehem, roedd y dref mor brysur gyda llawer o deithwyr eraill fel nad oedd llety call ar gael. Bu'n rhaid iddynt aros mewn stabl a chysgu yn y gwellt. Yn ystod y nos, ganwyd baban Mair. Iesu oedd ei enw. Nid oedd unman iddo gysgu heblaw am y preseb, sef man bwyd y gwartheg. Rwymodd Mair y baban Iesu mewn cadachau a roi orwedd yn y gwellt. Roedd y babi yma'n arbennig, mab Duw ei hun.
o'r wef mewn pryseb, roedd creuwr y byd, nid wyf ar ei gyfer, na gwely na chryd. Y seroedd yn sysi ar drws bob yn mair, yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Ar gwartheg yn brefi, y baban fyfroes, nid ofnodd casgwifau na broddau un loes. Rwyf Iesu'n dygaru o edrych i lawr, a saddwr fy ngwely nes dyfod y wawr. Tyrd Iesu i'm hymyl ac aros o hyd, i'm caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithia blant bychain, bob gwlad a bob iaith, a dwgneif gwmni ar derfyn ein taith. Cyd ganwn Rhagfyr 474. Sysial ar awel fwyn, dros ffryn a dôl o gwmpas Bethlehem mell bell yn ôl. Wyn bach mor wyn ar od, branciau'n ffôl, gwyliad bugeiliaid hwy mell bell yn ôl. Canau yn angylion llon, uwch bryn a dôl, fwyn garol iddo ef mell bell yn ôl. Ac mai presab gwael roedd iddo'n gôl, daeth Iesu Grist i Bethlehem mell bell yn ôl. Rhagfyr 474.
bach, mae'n mor ddaw. Ar un adeg ar fryniau gerllaw Bethlehem, roedd bugeiliaid yn gwarchod ei defaid. Ymddangosodd goleuni llachar yn yr awyr a daeth ofyn mawr drostyn nhw. Engel wedi ei anfon gan Dduw oedd y goleuni. Fe ddwedodd wrthyn nhw am beidio a gofni oherwydd yr oedd ganddo newyddion da o lawenydd mawr. Dywedodd fod mab Duw yn cael ei eni ac y byddai achub y byd ac bydden nhw'n cael hyd iddo ym Bethlehem. Roedd y bugeiliaid yn symud i weld y baban. Pan wnaethon nhw gyfaith ystabol, fyddwn nhw mor hapus i weld Iesu yn gorfod yn ymffetheb. Fe wnaethon nhw syrthio a fugluniau a addoli. Fe ddwedodd y bugeiliaid wrth Mair a dros amddianaeth y fangel ymddangos yn y fawr, a dweud wrthyn nhw mae Iesu wedi gwaeddodd y byd. Nid pobl cyfoethog na phwysig oedd y rhai cyntaf i ddod i weld Iesu, ond bugeiliaid cyffredin oedd yn gweithio yn y caeau. Mae hyn yn arwydd o beth fyddai rhôl Iesu, sef helpu pobl tlawd a'r bobl hynny nad yw gymdeithas bob amser yn ei werthfawrogi. Roedd Iesu hefyd yn ei alw ei hun yn fugail. Mae'n arwain ei bobl ac yn gofalu amdanyn nhw, fel mae bugail yn gofalu am ei ddefaid. Ymunwch gyda ni i ganif gafol nesaf. 468, te Bethlehem dref, yn y fynter gref, ac y ddol yn ef, gyda choesau, un o'n niwnau, am y chwefra, at y cryd, sef fast y bawyn, gyda chal o lawn, a ffynnu am lawn, fydd y gafol, 468.
Mae'r rhan fwyaf o bobl yn hapus iawn pan fydd babi'n cael ei eni, ond doedd y newyddion am eni Iesu ddim yn plesio pawb. Dechreuodd y brenin Herod boeni'n ofnadwy pan daeth y doethion ato i ofyn iddo am enedigaeth brenin arall. Roedd y seren newydd wedi ymddangos yn yr awyr, ac roedd y doethion yn y dwyrain yn gwybod bod hynny'n arwydd y byddai brenin newydd yn cael ei eni. Dyma nhw'n teithio i Jerusalem i chwilio am y baban mwyn ei addoli. Gan feddwl y byddai Herod yn gwybod ble roedd y plentyn, eiffont ato a gofyn, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Doedd Herod ddim yn gwybod, ac roedd y ffaith fod y plentyn yn cael ei anw'n frenin yn ei wylltio. Gofynnaf yw gynghorwyr a fy nhw'n gwybod ble roedd y baban. Dyma nhw'n edrych yn ofalus ar eiriau'r proffwydi, a dod o hyd i'r ateb, Bethlehem. Galwodd Herod y doethion i gyfarfod preifat. Dywedodd wrthynt i fynd i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a rhaid gwybod pan fydden nhw wedi ffeindio fel ei fod e'n gallu talu teyrngyd hefyd. Ond doedd Herod ddim eisiau addoli Iesu, roedd eisiau ei ladd. Dyma'r doethion yn dechrau eu taith i Bethlehem. Roedd y seren yn dal i'w harwain a daethon nhw i'r union fan lle roedd y preseb. Roedden nhw wrth eu bodd. Pan welon nhw'r plentyn, fe syrthyn nhw ar ei gliniau a'i addoli a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur a thys am yr. Rhybuddiodd Duw y doethion mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod, felly dyma'r doethion yn teithio yn ôl i'w gwlad eu hunain ar hydffordd gwahanol. Roedd y doethion yn gwybod bod Iesu'n heiddi'r anrhegion gorau phosib. Aur yw brenin y metelau, ac ers cyn cof, mae aur yn cael ei gysylltu gyda brenhinoedd. Yn y baban Iesu, gwelwyd y doethion yn frenin yr holl fyd. Mae aur yn fetal gwerthfawr, sy'n dal ei werth ac sy'n aros am byth fel cariad Iesu. Awrodd y doethion oedd thys, hersa'r gwerthfawr oedd thys ac mae'n arogli'n hyfryd. Mae'n cael ei ddefnyddio hyd heddiw mewn temlau ac eglwysi. Yn amser Iesu roedd yn ddrud ac yn cael ei gysylltu gydag addoli. Mae'r oedd thys yn anrheg yn dangos bod y doethion yn deall mae mab Duw oedd Iesu. Y trydydd anrheg oedd myr,
Mae myrfelfus yn fath o sydd sy'n dod o goeden. Roedd yn cael ei ddefnyddio fel persawr neu foddion yn yr hyn amser, ac roedd yn arwydd bod Iesu hefyd yn ddyn yn berson fel ni ac byddai'n marw drosto ni. Nawr mae Llywelyn yn mynd i berfformio gitar. Pam fod Duw wedi anfon Iesu'r byd, gwyl y derbyn i'r Nadolig yn ogystal â gwyl y rhoddi. Byddwn yn dewis anrhegion yn ofalus ac neu rhoi yn y gobaith y byddent cael eu derbyn yn hapus. Yn yr un ffordd anfonodd Duw ei rhodd anhygoel i'r byd, yn y gobaith y byddwn yn ei derbyn Iesu yn llawen i'n bywydau. Pa anrhegion y gallwn ni ein rhoi i'n gilydd? Gallwn rhoi llion region gwerthfawr sy'n costio dim i'w brynu, boed yn gwmni ac yn glist, parch a helpu'n gilydd, croesawu a diolch, maddau a chyfnogi. Gadewch i ni fyw mewn cariad a heddwch. Y llinyn aur sy'n rhedeg trwy'r Beibl fel y ddwedodd y parchedig Robin Samuel wrth i ni'n ddiweddar. Rhagfyr 465. Draw na welwch Bethlehem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Doeth yna faith i'w weled ef, a chanodd anghelion uwch ei gryd. Draw yna welwch Bethlehem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Rhagfyr 465.
i gloi, dyma berfformiadau gan ein ffrindiau, Catrin, Fion a Megan, wedi recordio yn gynharach y mis yma.
Diolch am wrando ar ein gwasanaeth. Os byddwch yn chwilio am anrheg deg, yr anrheg gorau erioed, waith heb chwilio dan y goeden, gan a fi yna erioed. Yr anrheg nadolig mwyaf fi'n a roedd wedi'r byd I gyd, oedd Crist y baban bach mewn presef, yn meid I llwmyr. Weddiwn. Dduw pob daith ag antur, bydd gyda ni wrth ni ddathlu'r Nadolig. Diolch am dy rhodd am hysgiadau I ni, sydd Iesu Grist ein harglwydd. Helpa ni I ddilyn dy oleuni, fel gwneith y bugeiliaid a'r doethion, gan ddal ati at y preseb. Rhoi ni'r nerth a'r awydd dros Nadolig, I wneud daioni yn ein cartrefi a'n cymunedau, a diolch am pob caredigrwydd ac ewyllus da a brofon. Bendithia ein dathliadau a helpa ni I gofio, trwy'r cyfan, cerswm dros y Nadolig. Beth bynnag yw ein hamgylchiadau, aros gyda ni yn dy gariad. Weddiwn y bydde di'n helpu pobl I ddeall gobaith, llawenydd a heddwch y Nadolig hwn, yn enwedig y rheini mewn angen. Amen. Dyma'r garol olaf, 452. Clywch li'r nef yn seinio'n un, henffych hyn I ceidwa dyn. 452. a thangnefedd Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a geidw eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.